Það styttist í að flugeldasýning, björgunsveitin Brákar og Heiðans hefjist hér. Skátarnir eru hérna með kakó og smákökur. Og síðan þá fá Leikdeild Skallagríms til að syngja fyrir okkur. Leikdeild Skallagríms allar að mæta svæðið og syngja með okkur. Og kannski fáum við jólasveina. Þeir koma við á leiðinni upp í fjöllin. Þeir eru gælu fallin. Nei. Eru þetta jólameið? Hansi, eru þetta jólameið hérna? Jólameið. Já, það eru í sekka mínu vegar. En jú, alveg eins, það eru rauðklæddar og flottar. Já. Hvað þetta þú að... Hann er... Þetta rýðir tveikja skýni. Er hægt að fenga pálsi líka markasvæði með harmonikuna og það einhver að dreifa blöðum með textum á. Nú að gera að næla til í blað og nú þau að kynja saman nokkur lög. En fyrst að liðu segja að við ætlum að þakka ekki bara björgunsveitunum heldur líka eftirverund fyrir að lána okkur aðstöðu og Jón Gerog og Geira Bakara og Netto og leikdeildinni fyrir að hjálpa okkur að gera þetta svo skemmtilegt. Og nú skulum við hefja sönginn og svo fáum við flugeldasýningu, einhver stórkostlega sýningu í kjölfarið. Gjörum svo vel. Verðum að syngja stóðið til tunglsljósi.
skáðunar það að taka nöður mynd að þeim. Nei, það skáðunar núna.